Sang Palungguh Cokor Déwa. Dateng sira Maharaja. Kabinawa pisan saka Palungguh Cokor Déwa. Déwa Ratu. Rasa angob, nyén rasa angob manah tiang. Ngantenang swabawan Idané. Nah, sekarang kebelingin. Nenekin, nanen kenyén Ida, mas semita sané bendu. Wantah setata, mas semita sané nyuruh. Rasané makejang dadi meseh-meseh Idané ngandap asor. Duaning wit saking kaluihan Ida anaké agung. Ya, ayo pandita ring aji kabéh. Déwa Ratu. Denané Ida nyén lali. Majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Napi malih ring tatalané Ida mapaica tekening panjak. Apa nyén Ida mabinayang beli sing ada. Aduh. Mamitang lugra titiang Ratu, Ratu Dwagung Cokor Déwa. Salami titiang ngiring pamargin Palungguh Cokor Ratu mangkal jagat. Menawi kawénten tintuna langkung antuk titiang ngiring Ratu. Ledangan, ledangan mangkin Palungguh Cokor Ratu ngaruntuhang pawecana Ratu. Nunas mangkin minakadi mangda prasida titiang. Om Swastiastu. Apan Ida, Ida minangka sekat. Sadurungné Ida punika ngawitin ngaruntuhang pawecana, tan lali raris Ida nguncarang puja pangastuti Om Swastiastu. Inggih, inggih, durus. Duh, paricarika makaru. Uduh, Paman, Paman Patih parekan gelah ajak dadua putra kelawan kakala, Paman. Renga-renga ri ujar tuanta kaya. Nah, né jani bagusan yén anaké buka, Paman, mirengang buat baos gelah, Paman. Paman, ulun Ratu Ninggil, raya matuja macingak ri kahanan budaya. Mirip anaké buka Paman suba nawang, gelah maka murdaning jagat Gélgél. Tatujuan gelahé jani bakal macecingak mapan, ada nyén buat gelah nangun yadnya nyén Paman. Ring dang kayangan, sededek. Ring dang kayangan. Lah, yang sama kan enak tuh, kena lawan si tuan. Nah, udah Paman. Yén suba kita jani jalan iringan, iringan anaké buka gelah. Durus, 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 durus. Lanjut, iringan itu. Meraris, meraris. Palungguh Cokor Ratu. Nodia indik daging puja waliné dados janggal-janggal rohaning Palungguh. Minab wénten rasa sané tuna antuk titiang nitenin indik kawéntenan yadnya. Duh, Paman, Paman, parekan. Untuh kelawan tatala, Paman. Apan ulun sampun polih nodia ring kalané mangudiannya lakar. Ngadi marené gelah suba dadi nyemak. Macecingak ngenindik pawéntenan yadnyané, Paman. Nggih. Rasa manuwagya. Gargita, gargita. Luas gelah nodia marekanang yadnyané apa pidan buka karon. Rumasa gargita lédang pesan yén kayun gelah buka jadi Paman. Apan? Yadnya iki nataran kirang matang. Kekawanan ulun rasa manuwagya. Rasané sing ada ané rasa kuat. Indik yadnyané sané kamargayang puniki sampun tegep jangkep. Tuh ané ngaranayang dadi jeg gargita lédang kayun gelah. Riantukan pangastati tukang sampun jemet ngetang anu pengaruh. Nggih, patut. Paman. Duh. Kaping dua yan anu atiti puja, Paman nyanggra makasatu sasampun. Duh, Paman, Paman, parekan gelah, Paman. Nang nyén awang, nyén ada, nyén panjak-panjak gelah bakal ngaturang ayah. Paman, jani ané ngitungan. Lén kaping teh enak tangkil ira dalem sida kali. Mawakaning sida puput sida, sida dorian dalem. Sakéwala tu nyén anaké buka Paman lali sang. Mapan yadnyané suba tambis parang suba tambis-tambis puput né jani wenang anaké buka Paman tangkil ring Ida anaké lingsir Ida dalem sida. Mangda coba serahkan ke Raja Titiang. Wah, yang sama mana? Ulun manjing rika maju ke datu. Nah, yén suba kéto, né jani duur lautan anaké buka Paman. Bakal tangkilin Ida anaké lingsir Ida dalem sida karya. Né jani gelah bakal mawali ka puri. Ini durus, durus. Bangsa Korea Ratu. Kapan ada wacanané itu? Tadi barengan. Ané busan. Nah, sing kagét kita kado nyanan. Oh, banyak-banyak gelah aturan aja. Ya, Paman, ané bakal gitu. Iya, pernah coba aja. Yén ané lu-lu, di pernah di dunia yang pangkalan, tadi nang layangan. Yang lanang-lanang gitu dah. Ané lanang-lanang gitu masih patuh pang sing ragu ngitungan gegaén. Yén ragu ngitungan gegaén di parahyangan, kan sing ada mau ini. Masih pang harus sama-sama. Nah, kerja sama yén suba ragu kerja sama, patuh cara beli ngajak. Yén suba jumah kerja sama, kan luung ngasana. Luung ngasana. Yén sing kerja sama sing ada. Sing ada, sing ada ya, sing. Mapan ada besen pangandikan itu, sing ada beli. Artinya jadi, nyén awang ada, nyén ada nak tangkil, ada nak aturan ayah. Oh, jadi Paman ada ngitungin. Cang anu malu nah. Kal ngitungan anu malu. Kal mendak Ida anaké lingsir malu. Beli jani dini kagét ada semeton sané rauh. Kagét ada semeton sané rauh, kagét. Nang nyén awang ada nak medana punia nyén. Pang sing lantas ulian, oh, bratu remi bratu sekian lantas hilang lantas nyén. Nyén awang gitu. Ulian sap ya, ulian sap apa ulian sengaja ya ngilangan bratu nyén. Nah, cakap malu, nah. Né asli né. Sentimen seka gong Sri Mandala ngajak cang né. Seken né. Apa buin ané duri di tukang kelempung-kelempung gedé-gedé itu. Oh, gongé. Hati-hati nanti pada saat pulang ya. Pang taén gedé. Jalan aja. Teka si malu. Mulih si duri. Matur ring Ida, pemangku masih kéto, pemangku. Mulih matur kuning, pemangku sapunika. Ngantos nginep Ida Betara. Wau dados budal. Kéto ya, iraga masih dadi parek. Déh, déh, déh. Yén teka uli kelona. Mai dengok-dengok, banyak ditu, mai, mai. Ngrajin, ngrajin. Ngelowong usan itu. Oh, lewat timur tekané. Ayo, Rena, Dék, Rena. Cara kami ngakas celana. Lautang, lautang, ya, lautang. Déwa Ratu, ya, nak udah, nak udah. Agak tanggal lagi pada. Yén ajak luas-luasan, nak sepuluh musuh itu, ya, nak lu. Ya, aku tengah jam, nak lu bisa 3 jam, 4 jam. Pang ya juga, penampilan pang ya resik. Gitu ya, nak lu. Ini mesti gitu, ribet jalan itu. Ih, lakun. Usah gending-gending jadi sing ada. Kula ngandung-ngandung. Kula ngandung-ngandung. Beningan, gong, gong. Aja, ngalih beti. Awak sing pesu ya, jadi lamun sing gamelan, sing pesu ya. Itu, awal ya, itu. Lanang istri pang wénten masih ngatur. Awanan yén nak mayarya, pastika sebagai misi nak lanang, nak istri. Ané kosong ke kumis, geng. Di kalangan, ngigel di kalangan, Dék. Aduh. Nonton ada raja tu. Nonton ada raja tu. Nonton, nonton ada. Tahu tu raja, raja. Paling tu, paling tu. Dia sibuk nonton. Yén sing pelih kuang upakara balian nyonén. Ada kuburan loloan timur pesu. Suksma. Terima kasih banyak. Sudah ngibing ya. Yang kumis gede itu. Nggak tahu lah namanya dia. Halo, sayang. Ah, tuh nah, gitu, itu nah. Yang masih juarin mah. Terus yang tolén mah ngajak Pak Mang mah. Pak Mang bed lek lek mah. Anak éran, ada conyang kuburan loloan apa sih? Ada yang mah ada bagian kuburan, yé. Ah, ngawaké ngomong, yé. Ah. Iya, ah, ibu apa nak gitu sih. Dija lamun nak jelék rumus pasti mabikas tuh. Iya. Pasti ajung kok. Ya, yang itu dia sih nyari ajung. Walaupun mau mabikas kan, yang penting kan penampilan diriku ya. Penampilan. Iya, nak sing juari nong jadi nong. Engkén sing juari. Nak ketua panitia nong nelpon yang. Oh. Kéné, gék, gék, binang aturan ayah, gék, nah, gitu ya. Oh, gék orang. Oh, iya, gék orang. Baru tinggalin ketua panitia, lagi, gitu. Apa? Aduh. Saja. Kalau ganteng saja, nuang, yang memang tertarik sama raga, nuang. Waduh, waduh, waduh. Mudah-mudahan ada raga ini. Suksma, sareng sami niki. Krama sareng sami, panitia sami niki. Ah, nggih. Ampunan, ah, kénten. Nggih. Ya. Pang sing dadi contohnya di sini tuh, yo. Aduh, iya, dadi contoh kéngkén. Iya, anak istri pacang tangkil ke parahyangan. Oh, apa buin parahyangan gedé kéné? Duh, magambahan cara gék ya nak mai. Iya, nak yang ngaleng-ngaleng usan wang. Mula sing dadi ya nak lo tangkil pada mapusungan, paling gedé mapusungan. Iya, nak yang ngaleng-ngaleng. Anggon sanggul bener. Ini magambahan. Bin pidan ja ada odalan di Prajapati, Kajeng Kliwon, ditu gék baru cocok. Oh iya, orang bisa melihat yang benar Prajapati. Nah, pang dadi contoh lagu ini, asal betangkil ke parahyangan. Nah, orang, nah, sing saya kan yang ngaleng-ngaleng bisa ngo. Yang nak baru tekun mah. Uli Jawa. Yang uli Jawa. Oke. Yang baru tekun, pas yang ke Gilimanuk sebut teleponnya dia ngajak ngo. Oke. Ngajak patut. Oh, patutnya apa? Patut nayun nu. Aduh. Terus incungé yang duri nu. Oh, dong, sing Ini yuk ngajak gitu ya. Oh. Dia ngajak didi nu. Nanti yang ada yang kena mulih gitu ya. Tadi yang ada mulih menang kelor aku tuh. Dija yang lain belum Aku keterusan, hanya di keterusan tuh. Iya, metek pipis tuh mangkéné kena. Itu di bendahara jeneng polon jeneng ya. Iya, habis polon sih. Oh, yang nah, anu, bang yang, oh. Oh. Nyaru iya, gitu ya mah. Ada nak bang yang pipis. Bener saja nyaru nak metek-metek pipis, metek kercen mirip tuh. Oh, metek kercen jeneng nih. Oh, perkenalkan adanya. Nama yang, oh. Lah. Juari yang orang nama. Iya. Aduh. Ah, juari yang orang. Itu mau bikin saja udah ngejek kalau di Lembone ini kok. Ada. Ya masih juari jadi orang mah. Aduh, ah, ini ada. Ada yang, oh. Oh, ada. Ada yang lama apa yang aneh baru? Bisa lama baru sih ada. Ah, ah. Ah, yang lama. Yang lama, uli bapak apa uli ibu? Menggenep saja uli bapak. Anu uli ibu, uli ibu. Uli ibu. Oh. Ané megaé di peken, ané pedagang di peken, apa né di pegawai? Né dadi pegawai, né dadi pegawai. Ané megaé pegawai. Oh. Bagian personalia apa tukang sapu? Ada tukang sapu, ada personalia kan? Ah, ah. Mana di tukang sapu kan malu? Di tukang sapu. Ah. Tukang sapu di jagat mata, apa di rumah sakit? Wah, alih sajan. Kudu semua lah ibu, kudu lah ibu. Ah. Yang ibu, oh, yang besi ngelang. Mana aja liwati yang ada. Ah, ah, mula nu anak ibu lama, ibu baru gitu. Benar, jadi ada baru. Ané baru. Oh. Dia kan baru marah. Apa? Besi. Ah, Pak Tuana terus tolé-tolé yang nanti nang lek mai Pak Tuana. Enak ya, erang, Mak. Ah, ah. Erang kéné. Dia mas model yo, né bener sari sing aja jelema kéné. Nggih, nama, perkenalkan nama saya. Oh. Nggih, nama saya Gek Mang, nggih. Ya? Gek Mang. Gek Mang. Gek Mang, nama tuh, Gek Mang dogél. Ada lagi dong. Oh, Gék Mangnya ada tuh. Gék Mang, oh. Ada lengkap, oh. Bener, ada lengkap. Ih, tenang, lu malu sih, gedé ibu nih. Banyak nih, ini pas mau bikin jadi. Jadi pecalang. Gék Mang Putri Andika Cahyani ada nih. Iya, ada. Gék Mang Putri Andika Cahyani. Ih, gawat. Ah, bagus yang ada nama. Oh, ada nah, ada nah, kebagusan maunya jelek ya. Iya, masa mau yang jelek orang mana? Aduh. Iya, kan boleh mau yang jelek, oh. Nah, itu nah orang jelek mah nih yang mah. Saja mah bikas nih, ini mah lebih ya bikas. Cina. Nah, pujian ada yang semua bikas. Gara-gara yang gitu mah terus yang WA mah. Oh. Gitu yang semua. Jadi main ayah nih. Ah, yang ayah, karena orang kan, ya kan panitia ayah. Karena orang ya panitia no. Mas aja. Oh, kelian adat. Iya. Sri Mandalun, ragan ini ketua panitia kesenian, jeneng sesi kesenian. Oh. Eh, galak ini mah. Oke, oke. Gak, gak. Ngayah mana nah? Ayam di Pura Mertasari gitu. Oh, gitu. Oh, oh. Pernah negara kan mulu gitu ya. Oh, mulu gitu jeneng ya. Gak kan ayah mana lah gitu. Oh, baru ketemu di ungkup-ungkup mau iya gak gitu ya, mau ke jalan ya. WA yang gitu. Menggenep pokoknya ndak. Yang tujuh hari ngorahan. Aduh, kan yang saja, gedeg saja basang, waduh. Aduh. Aduh, gedeg, aduh, iya, gedeg, iya. Iya, pas lebih nyaman ya, itu kan bubur. Nah, bener, kayak kena, dia nak kan mengayah, artinya ngayah, gitu. Oh. Entu, artinya kamu yang sisi mau keluar, nah. Oh, nah, kini dunia, kisi-kisi, mau dunia. Oke. Gék, gék, gitu. Kamu kejep-kejep agak nah, gitu. Padahal masih semeton, wong. Bener, jadi karena kesekan gue wedang patut karena. Oh, gitu. Aja mana siapin susah nginep di utara, Bang, boleh. Oh, gitu. Oke, ayah kalau jadi. Yang kang ayah kalau kali aku ada teman, kok masih tiang ayah, nah. Bener, ayah, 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 ayah. Masih mau geleng, ya, Kang Yan, demen. Jebos-jebos manten, ya, nggih. Sareng sami, ampura, semeton, nggih. Yang penting sampun yadnya, sampun mamargi rahayu rahajeng. Nénten kirang puniki punapa-punapi. Pokoknya dauh waru, yes, gitu menika. Luar biasa dauh waru nggih. Yén sampun dauh waru puniki nyanggra karyané. Luar biasa. Nggih. Mudah-mudahan niki untuk selanjutnya apang tetap seperti niki nggih, dengan kerukunan. Iya, sungguh pisan, Jo. Sina masih apa jak makejang bakal ngugu. Pada sing juari bakal ngaturang ayah. Nah, gitu sebenarnya. Maka kirang langkung ada titiang ngaturang ayah begini. Semeton sareng sami. Nah, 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 jalan, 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 jalan. Yén ada dasa kan pengayah kéné-kéné lén cerewet. Yang subuh celik lén cerewet. Kéweh ati. Nah, biasanya